Delhi o thangya phano hasteo tongwino Greater Tipraland ni bagwi choba khlainai hinwi tini pa salo Belonia bwkhasteni Ratanpur o Tipra Mothani luajimung bai kaisa lahar himbotokni bisingtwi kaisa Tipraland ni khorang bai Tipra Motha eba TWF tei YTF ni bwkhaktwi kaisa lahar himbotok songchajak kha tini. Tinini o lahar himbotogo phai manjak phaibaikha Ratanpur sub-zonal ni chairman Albert Ochoi tei Risimuk Tipra Mothani tangphang Pradip Reang tei TWF ni working president Ponchamala Tripura akonsong. Hambai tini o, tini oro chwng phai manjak phaikha YTF ni warriors rok, tei TWF ni warriors rok, hinkhe chwng tini oro just chwng misil khlaimani khe bo se je thangnai 27 tarikh o chini YTF ni ebong chini Tipra Mothani wngye je twiphang rok thangha, aro thangsoye chini Greater Tipraland ni lai dabi khaijaha. Hinkhe chini bo Greater Tipraland ni main hinkhe sudu chini bo ADC elaka mon ya, je ADC elaka ni khuye baire general elaka tongo, aro bo chini Tiprasa rok tongo, chini abo jotoni sujog subida ni bagwi mane chwng ekta Delhi o thangwi obhijan, Delhi cholo Jantar Mantar o chwng thangwi obhijan o chwng kok tisa laikha, joto thansa khe khorang tisa laikha, hinkhe chini aro je thangnai borok no bo hambai rio, hinkhe tei aro kok thaisa, thangnai 19 November o chini Tiprasa rok no Bagma Tepania o aro rapist khlaijakha, borok ni bagwi bo chwng phansi chwng naio chwng joto pho, tamoni khe bo aske ekdin chini sijak wngya phano ekdin na ekdin le chwng joto baksa khe chwng khorang twisaya hinkhe bo ekdin no nini poribar o phano wngmanai ba ani poribar o phano wngmanai, tei abono chwng joto baksa khaiye abo rapist rokno chwng phasi dabi khlaio. Ari ya khle chwng joto baksa khe khorang khaiye chwng protect khlaiya hinkhe bo chini bo Tiprasa omo haino cholai tongnai, tei boni aboni bagwi chwng khorang tisao hinkhe tini je Delhi o thangwi chwng je Greater Tipraland ni bagwi demand khaimo, abo demand no chwng puri khlaina wngthung hiye chwng joto baksa khaiye khorang bai khaiye chwng joto khorang tisa laikha, hambai aswkno. Hinkhe chwng iro phai manjak phaikha, ang khe bo ro Ratanpur sub zonal chairman, hinkhe tei ro phai manjak phaikha YTF ni leaders rok tongo, warriors rok tongo, tei TWF ni bo tongo. Hambai jotono, Tipra Motha ayuk loktho, Bubagra ayuk loktho, all Tiprasa ayuk loktho, hambai.